na mak, watèe trok linto, meulintèe ureueng-ureueng jalan buet, langsong geupeugah lé mak, "Bèk sagai-sagai ka meukawen ngon teungku." Cara geutanyoe watèe keuneuk simpô ka ngon teungku meukawen, tangieng ho geujak keuneuk jak troe, ka saja geujak. Jadi peugah bak droen, ibu bèk neungieng jak troe. Teungku bèk neungieng jak troe, tapi neungieng putra na lé jak troe tu. Ka teudeungoe ilèe, kok meunan maksud lôn. Maksud jih lé jak troe ngon siluweue. Nyan lôn peugah nyoe. Adak lôn ureueng beuet. Ilôn meunyoe uroe-uroe, nyan pakat siluweue keunoe sipatu. Nyan cit muka Facebook lôn keu lagèe nyan tu. Geukak, wajah pun geuboh. Meunyoe lôn dong khutbah baru leungkap lagèe nyoe, pidato baru lagèe nyoe. Pi uroe-uroe keunoe sipatu, pakai bajèe keumeja, kadang-kadang keuneuk jas. Lôn seumeubeuet ibu-ibu pi pakai siluweue lôn, na ibu-ibu geu-WA lôn, geu-SMS teungku. Ilôn galak lôn droe seumeubeuet lôn kheun beuna. Tapi tipu hana galak lôn droe, geukritik lôn. Pakon ngipak hana galak. Teungku-teungku lakèe seumeubeuet mandum geusok jak troe, tok droe sidroe nyang sok luweue. Neupeugah bak ibu nyan, ibu bèk trok bak luweue kèe, neukritik, ka teungku seumeubeuet hana geusok luweue lé. Hai geutanyoe mantong meurasa muda, selama sopan tidak masalah. Geutanyoe meunyoe na linto turun buet, sukses, ban-ban nyoe ban teungoh viral nyan. Putra nyang viral nyan bagus. Awak Aceh, ureueng Simeulue Sinabang, ijak kulak es lhèe pat Suriah. Imeukawen ngon aneuk inong Suriah. Awak Suriah bagus kan dari keturunan Timur Tengah, lagak-lagak ureueng. Kan lagak awak Suriah beutôi. Keuneuk ngieng corona leuhi. Nyang mita jilbab putih lagèe jambô keuneuk geulawa. Rupanya peue nyang aneh nyang ka cerita awak eunteuk bak YouTube nyoe, pria Aceh menikahi gadis Suriah. I dora nyan lagak putéh panyang tari, geutanyong lé mak lé yah, "Dora, mengapa sampai hari ini kau belum menikah?" Apa jawabnya? "Ibuku, ayahku, aku tidak akan menikah jika aku tidak mendapati suamiku yang punya dua syarat, dia harus hafiz Quran dan dia harus hafal hadis, 500 hadis sahih." Rupanya viral. Itamong bak Instagram, Twitter, sneh WA, Facebook. Ubé na aneuk muda di Suriah, budoh nyang lakèe singoh. Mahar geuramè jih dua, hafai Quran, dua hafai hadis. Trok keunan teungku dua, na ureueng agam nyang hafai-hafai Quran, dites lé ahli-ahli hafiz. Rupanya na aneuk agam hafai Quran, watèe tes hadis hana nyang hai. Kubur, na nyang trok aneuk muda, jihafai hadis, tajam, teupeue Quran, ka hana jihafai. Kubur, na aneuk muda trok tinggai lôn that hana hafai sapeue. Beujeuet mantong nyoe. Rupanya lam kawan nyan teungku na aneuk Aceh, Munawar, awak Simeulue. Ijak kuliah idéh. Watèe lôn ngieng bak YouTube, ganteng ureueng, kadang-kadang milék ngon ulôn di YouTube. Hai, kupiah jih maksud jih. Nyan watèe ites Munawar nyan Al-Quran teungku meubuduek-buduek. Ites hadis, ya fana tuboh. Peureulèe moto, ibeudôh i dora bunoe dora nyan. Secara spontanitas, teuhôi ngon linto nyan itunyok, "Ayahku, ibuku, itu lintoku." Ilôn watèe ngieng video nyan meucék babah. Teulat lôn bacut. Nyan awai tubu meutangen kujak kuliah. Mini got mita linto ureueng buet. Meureumpok linto ureueng buet luar biasa. Malam Senin, peurunoe tasawuf, kitab. Ikheun bak peurumoh, "Ilôn lôn jak seumeubeuet-seumeubeuet di malam." "Han teumé peurumoh gata, peurumoh lôn. Siap-siap lôn lôn buet, jula bacut tabeuet." Siap, Walid, tunggu. Jroh, nyan linto na beuet. Malam Senin, ipeurunoe peurumoh tasawuf. Malam Selasa, ipeurunoe peurumoh tauhid. Malam Rabu, ipeurunoe peurumoh fiqah, tastafi. Malam Khamih, ipeurunoe peurumoh Quran. Malam Jumat, sunat muakkad. Hai bukan leucen, baca Yasin. Alah, leucen droe. Malam Sabtu, peurunoe kitab akhlak. Malam Minggu, peuék peurumoh, ba bak satia paléh uroe. Keupeue nak preh bacut ulèe ureueng inong? Ma ureueng inong meukeuralek ulèe, ci ngieng ureueng inong malam nyoe. Tanyoe ureueng inong paleng hék buet, bukan nyoe ngon aneuk mantong gaséh banyak. Na hék ngon jaga aneuk. Ini pengakuan jujur dari seorang ibu yang teraniaya. Nyang keujeuet ureueng inong, sigoe-goe payah taba refreshing juga. Ujong-ujong payah meumaén. Sigoe-goe ureueng inong payah taba u laôt. Bèk taba Sabtu Minggu, sapat ngon muda-mudi. Taba uroe Jumat teungoh khatib ék khutbah. Hai uroe teungoh hana ramé ureueng. Ureueng inong payah taba peumeu'en, nak seunang ulèe. Ngon aneuk miet mantong, aci neupeurati dua lhèe boh sapo aneuk miet lagèe nyoe hi. Aci neuingat hi, hi Doraemon. Nyang meunyoe na aneuk miet trok nam boh sapo, pasti hi Pokemon nyan. Nyang keujeuet lakoe bunoe até, hék-hék tanyoe ureueng inong, han saban hék ngon lakoe, hék droe bak gaji, gaji 2 juta pun. Hai baca Quran sambil lé berusaha. Nyan meunan lé pat lom. Pulpen saboh bak keuchik Langkeh nyoe, bak keuchik gampông lôn keuhai nyoe. Pat-pat na ureueng teken, sigoe teken 20 ribèe. Meunyoe hana ijok 20 ribèe, hai keu tahu. Inoe hana, bak keuchik mantap. Hék-hék tanyoe sekde, hék-hék ureueng mita péng luwah tipu, hék-hék lôn pidato 2 jeuem lôn dong. Likot meuruôh dan kupiah rapok likot bulu. Dua boh gaki kumpang tuboh keuhon 60 sekian kilo, ulèe buta peugah lom, peugah lom. Ma hék lôn 2 jeuem, hék-hék tanyoe bak keuchik, hék-hék tanyoe ayah, ureueng chik kamoe nyang na malam nyoe. Ka teumé duek bak keudè kupi, ka teumé jép ié sangor, espresso, meuteumé main Facebook, sigoe-goe teumé jeuet rumoh-rumoh. Ié ureueng inong di rumoh ngon kupi saréng lhèe boh rosa. Dan cara nyoe lakoe, meunyoe hana tapeuseunang até peurumoh. Lam kitab hadis neukheun, minimal tiga tugas suami, luaskan rezeki, beri perhatian, kasih kasih sayang. Lhèe boh, peuluwah rezeki, beri perhatian, jok kasih sayang. Ureueng inong tabri rezeki, rezeki mantong, perhatian, kasih sayang kureueng, tanyoe agam dosa. Na ureueng agam man lhèe boh dan péng-péng dan jok keu peurumoh. Geutunyok jaroe peurumoh nibak péng mantong, geuseuôt jaroe siat péng. Hai geujok-geujok, tapi 100 ribèe pék-pék, 50 geujok. Geusut péng 50, nyan bisi 3 minggu. Geudong lé peurumoh pun 3 minggu, itu meusti buleuen itu. Raseuki meusti buleuen, bui itu lam meusti thon. Geudong lé lakoe puta bloe, teuma sithon itu 50 ribèe, kudu bloe kalender. Nyang kalender mana punya 200 itu. Tanyoe ureueng agam kriet, taduek di luwa teungku peungon tabayeue ié-ié tanyoe. Ulang tanyoe keuchik nyan, bayeue tanyoe ayo bayeue bak umu lah. Tapi keu peurumoh teuh nyan, teuduek di rumoh aja sampai miki. Sigaga tawoe hana teuilée peurumoh, hana teuilée jiki. Hana sayang keu peurumoh, dum na desya. Tugaih lakoe lima. Pertama, berikan dia rumah sesuai kemampuan. Bèk droe lakoe nyang lakèe peurumoh, ho na peurumoh, droe nyang lakèe rumoh bak lakoe, cantik lagèe rumoh Bupati Bireuen, nyan hanjeuet. Lakoe droe sesuai kemampuan. Kedua, berikan dia pakaian. Wajéb lakoe bri pakaian keu peurumoh. Adoe ureueng inong madang dah teututoh kalon. Ibulan geuti ka messenger tu. Idah teututoh nyan bak punggong bukah, puseh rumoh tu. Tapeugah até keu peurumoh, kah hana tani sagai. Beupané tani teuma peurumoh meutan tadoe bayée. Kan ya, Bu? Malah na lakoe kheun bungkih peurumoh gob, rhoi babah. Lôn ngieng gata, rhoi mata aku. Peurumoh lip, lip, lip payah cungkeng ngon, payah cungkeng ngon kunci Honda. Nyan, pajan tadi. Lakoe klik. Berikan dia pakaian. Nyang keulhèe, berikan dia makanan. Wajéb lakoe bri makanan keu peurumoh. Tapi lakoe tapajoh mangat sabe-sabe, tapi peurumoh tuwoe, desya. Sigaga tapajoh mangat, sigaga tuwoe, nyan hukuman. Nyoe memang khusus beungoh pajoh lontong, buburi, tiep sabe meunan. Peurumoh di rumoh, peumadang ata-ata awai. Nyan lakoe desya. Jadi, meunyoe na raseuki, tanyoe lakoe na peureulèe mudah raseuki, peuseunang até peurumoh. Tanyong bak peurumoh, peue hawa gata? Lôn deungoe-deungoe sagai, satiap alèh geurugoe. Lôn rasa gohlom ilôn. Peue Honda peurumoh mat beukong keuh. Peuplong keudeh geurugoe, rem Honda ikeue rak palèh. Peugah bak peurumoh, nyang kheun-kheun saté rak palèh, nyoe rak jih. Maka na hana péng peuleumah rak jih. Tingkat seunang até ka jeuet. Nyoe meurak dan geupat. Geutôp apa lé, nyoe meurak dan geupat lé. Meunyoe na péng peuduek peurumoh-peurumoh, ingat tanyong padub krek hawa. Meuteue 20 krek jeuet. Pun 20. 15 ribu. Peuduek 20 krek tangieng peurumoh, meunyoe na paket HP, live streaming. Meunyoe hana, tangieng pun password. Tangieng peurumoh, ipajoh seunang hati lakoe, nyoe lakoe mantap. Lé ipajoh santé, katanya nak untuk seunang peurumoh, nak mudah rezeki nyoe. Nyan santé kali 20 krek, puta lam hawa, peugah nyoe nak kubi mandum. Santé kali teubalek bak odong-odong. Peue Honda bak odong-odong. Cukup raya pahala seunang até peurumoh tu. Lakoe-lakoe kadang hana lagèe Rasulullah. Rasulullah tu cukup baik. Maka lam hadis Imam Tirmizi, apa kata Rasul? "Khairukum khairukum li nisaihi." Sebaik-baik suami yang paling baik akhlaknya dengan istrinya. Nah, ureueng muda, geutanyoe bak Nabi. Nabi, lakoe-lakoe nyang geuakai ngon peurumoh, meunyoe droe Nabi. Nah, geutanyoe. Geupeugah Nabi, "Wa ana khairukum li nisa'i." Meunyoe lôn ureueng leubeh that, paleng geuakai ngon peurumoh, peurumoh lôn. Nyan kon sombong Nabi. Meuseu geutanyoe nyoe, geutanyoe lé rakyat, Bang Haji, teuka keu ureueng that, ureueng paleng geuakai ngon peurumoh. Meunyoe droe Bang Haji, padahai likot na peurumoh mana? Takot lé tapeugah na peurumoh likot. Oh, so. Teungku pih meunan. Nabi teuka keu ureueng paleng geuakai ngon peurumoh. Lôn Muhammad, ureueng leubeh that geuakai ngon peurumoh. Nyan Nabi. Nabi geupuja peurumoh teungku. Inilah kebiasaan Nabi, memuji istrinya. Aisyah kheun, "Ya Humairah, hai ureueng inong nyang putéh-putéh tari." Aisyah watèe geudeungoe seunang. Idon ni padub naga puja lakoe. Idon ni itam, oh, keriting, lakoe ramé keriting. Geuhôi tapi wueh até. Nabi geuwoe rumoh, sabe-sabe geupeuduek ie lé Aisyah. Malam nyoe dah hana geupeuduek ie. Nyan gata ureueng peuduek ie deh. Nyang peuduek lé. Oh, masa apa ni? Nabi geupeuduek ie, Pak. Lé Rasulullah geuwoe rumoh geupeuduek ie lé Aisyah. Kebiasaan Nabi, kebiasaan Rasul. Cok ie, bismillah. Separuh dan sisa air gelas itu disisakan. Keupeue? Untuk peurumoh Nabi, Siti Aisyah. Na peurumoh Nabi laén meunan jih. Ubah teuka. Nyan woe teuk bak cit nibak kèe, ayah-ayah. Jadi deungon ubah peurumoh. Lagèe Nabi. Idong minum dia, dia kau kebuka. Bah hana meurungkat, hana meurungkat. Sikhan saja. Seulalu Nabi geucok jandôm nyang mana? Geujak Aisyah geucok ie sisa Nabi saja. Selalu seperti itu. Suatu hari Aisyah menyediakan air untuk Nabi. Baik, dia kata, "Nyoe." Trok keunan geujak ie Nabi. Ini kada persiapan, kan? Tapi anak muda lagi nyan tadi, ini aku bawa. Suatu hari ini, hai mak meutuah, geujak Nabi abéh. Abéh geujak ie Nabi. Aisyah ini bertemu. Apa yang dipikirkan oleh Aisyah? Biasa Nabi menyisakan air wudhu. Maka waktu Nabi geujak ie sapu abéh pun keluar. Maka Aisyah membalikan bertanya kepada suami, "Muhammad, suamiku, maaf, beribu-ribu maaf, ya Rasulullah." "Ada apa, Aisyah?" "Biasa, ya Rasulullah, sabe-sabe ie neupeuduek ilôn, neupubah keu lôn. Berbulan-bulan seperti itu. Kenapa hari ini kau lupa, Rasulullah, menyediakan airnya untukku?" "Ie abéh bijéh teuga, ya Rasulullah, ada apa? Apakah kau lupa, ya Rasulullah?" Apa kata Nabi? "Aisyah, ie nyang beurokon gata peuduek mandum mangat, mandum lezat, mandum seurang. Tapi ketahuilah, wahai Aisyah, istriku tercinta, ie uroe nyoe leubeh mangat, leubeh seurang, leubeh lezat. Sehingga watèe lôn jép ie Aisyah, tuwoe lôn keu gata, tuwoe lôn keubah, maaf Aisyah, beuh, tuwoe lôn keubah ie gata, karena teulampau mangat ie uroe nyoe." Geupujoe Aisyah. Aisyah keunong. Leupah Nabi jak manoe, Aisyah berpikir, "Eh, beutôi." Geucok teuh bunoe lam hadis, geutunggeng lam babah. Na teusisa ie bak punggong lah. Rupanya peue nyang teujadi, Pak Geuchik, ayah nyang mulia? Ie bunoe watèe geujép lé Aisyah, masin. Dudoe sadar Aisyah, rupanya salah muboh kaka, roh meurôh sira. Tapi nyang geupike lé Aisyah, Nabi pun beuakhlak. Dumnan masin, ilôn mantong geupeugah ilôn paleng göt, ilôn paleng mangat, ilôn paleng seurang. Dia menutupi kesalahanku hari ini. Aduh, suamiku cukup baik akhlaknya. Nyan Nabi. Meuseu droe mak salah muboh kaka, roh meurôh sira, kiban nyan. Ngai goe palsu nyan, meunyoe boh karang baju. Lakoe nyoe bingkeng. Nabi meunyoe geuwoe malam geutok-tok pintoe ngon suara leumbut. "Ya Humairah. Ya Humairah." Karena Aisyah teungeut bak geupeurasa Nabi, Nabi geuleueng ija rida, ija surban. Dikeue pintoe Nabi geuleueng, Nabi neuéh. Ini akhlak Nabi. Nabi neuwoe uroe ngon leumbutnya Nabi beujalan. Nyan neupeunibatan neupeurati. Aisyah kan mantong muda, mantong dara bih, meuboh ngon Nabi. Pintoe teuhah, Aisyah geumeusom dikeue pintoe. Nabi watée geujak deungoe bak Aisyah luwa. Nabi geuteupeue, Aisyah geumeusom dikeue pintoe, tujuan Aisyah pasti jak peujeuet Rasul. Rasul tanyoe ureuëng paleng berakhlak, pura-pura hana teupeue. Nak deungon até peurumoh lôn. Geutulak pintoe bacut-bacut. "Assalamualaikum." Geuteubiet Aisyah, sira teugrôp, neupeukeujot Nabi. Nyang luar biasa teungku. Nabi tanyoe musleh, teukeujot. Padahai ureuëng musleh bak mata, Nabi tahu. Keupeue teukeujot Nabi, nak keunong buruk. Meuseue droe ibu teungoh meungoh. Seupôt leuhô meuseue. Neumeusom dikeue pintoe, pura-pura Aisyah. Geuwoe lakoe, kira-kira peue keujadian? Neumeusom dikeue pintoe, lakoe geuwoe, lakoe pih taleueng buka. Geucok pintoe, ngieng beungoh sigoe gula, meusapak beungoh lam tas keu masjid. Igoe lhèe nyoe lhèe that pintoe, ulôn peurumoh ka tuha. Kulét ka trok, mata ka lhôk, rusok ka lam, beunti bèk phong tong-tong meusam. Nabi paleng gèt akhlak. Geuplueng lam hadis Sahih Muslim, Sa'ad bin Hisham. Geuplueng bak Nabi. Nyoe jeuet geuplueng. Idong sira neujok, kuéh peuet pajoh, ié peuet jih. Idong di babah meuteuleuh. "Assalamualaikum ya Rasulullah," kheun Sa'ad bin Hisham. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Baru Aisyah. Geuplueng Aisyah, buka pintoe. "Oh, Sa'ad, lagoe, ada apa, Sa'ad?" "Aisyah, Muhammad na di rumoh?" "Oh, Muhammad ka lheueh." "Aisyah, aku ingin bertanya kepadamu." "Tafadhal." "Muhammad itu bagaimana akhlaknya?" Ya. Ya, tanya Nabi ibakai. Beutôi Nabi geuakai ngon peurumoh. Kadang Nabi luwa geuakai. Apa jawab Aisyah? "Eh, Sa'ad bin Hisham, Urwah, Muhammad itu, jika kau bertanya akhlak Muhammad, Muhammad itu adalah Al-Quran. Kana khuluquhul Quran, Muhammad itu adalah Al-Quran berjalan." 300 juz, 114 boh surat, 6666 boh ayat. 2666 versi kedua. Muhammad itu tercermin dalam sifat cinta dan dunia. Dialah Al-Quran berjalan. Ya Aisyah, ceritakan kepada kami, Muhammad itu jika di rumah bagaimana akhlaknya? Muhammad itu selalu menjahit bajunya yang sobek dengan tangannya yang mulia. Menambal sulamnya yang putus dengan tangannya yang mulia. Bahkan Muhammad ini tidak segan-segan mengambil air di sumur tua itu. Dia masukkan dalam emberku, dia jinjing, dia bawa masuk sebagai alat untuk menanak nasiku. Itulah Muhammad. Setiap hari Muhammad itu seperti itu. Jika Muhammad itu di rumah, itulah suamiku, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu ke tak? Hireuen keu Urwah, nyan tu akhlak Nabi. Nyang keujeuet na tanyong lé ureueng bak Rasul, "Ya Rasul, meunyoe na lakoe geupeubuet-buet lagèe droe peubuet, lakoe nyan kiban pahala. Meunyoe na lakoe nyang peubuet-buet rumoh, peubuet-buet rumoh, nyan lakoe nyan ipeubuet-buet lagèe buet lôn." Berarti jih ka icok akhlak, ka iseubayang akhlak-akhlak Nabi. Jadi lakoe nyang peubuet-buet rumoh, nyan lakoe nyan ka meuakhlak, salah satu ngon akhlak Nabi. Jadi droe mak lagèe éh jipeugah bak lakoe, teungoh ka jeurah piréng. Tiga goe. Na lakoe meurasa rhot marwah, rhot harga diri. Meunyoe meusampoe droe, geurah piréng, geuseumanön, na nyang meurasa rhot marwah. Padahai itu adalah sebagian akhlak-akhlak Nabi. Nabi meunyoe rumoh geumat-mat jaroe Aisyah, Khadijah, Ummu Salamah, Saudah, Nabi mat-mat jaroe. Mesra Nabi di rumah. Nabi makan segelas berdua, minum sepiring berdua dengan Aisyah. Nabi selalu menyuapkan makanan dalam mulut Aisyah. Nabi selimut satu dengan Aisyah dan istri-istrinya. Nabi buka akhlak. Idong ni pada cok akhlak lagèe akhlak Nabi. Idong na pernah neujép saboh blah berdua? Na, jameun. Pajan jameun nyan? Watèe ék linto. Watèe duek ateueh peulamin nyan na. Geucok sendok lé ibu, geupeuan lam babah linto. Iya, beutôi. Nyan ibu. Ikut lewat foto bapak, ambil sendoknya, sudangi juga lah dalam mulut ibunya. Geucok sendok lé bapak nyan, geuleueng ngieng hana sendok, lé saboh dum. Nyang na tinggai dudoe saja. Geucok dudoe nyan geusumpai lam babah peunuh, hana lagèe nyan babah raya. Jameun glah mama papa, dua boh sinyak, peuet boh sinyak, glah-glah mama papa lam lampôh jak wakeuh iboh. Ulam lakoe watèe batuk teungoh malam, gok-gok rumoh nyan. Su batuk teumakot tu, kuh, kuh, kuh. Lakèe kuh batuk. Jameun sayang leupah lagoe nyan. Watèe ka na sinyak, gaséh ka kureueng. Rampahan bagoe bungong teuseubeh. Bacut meudaleh meukareueng dua. Yoh watèe gasien sayang leupah meuleubeh. Ka laén daleh 'oh watèe ka kaya. Ban ka na aneuk rayeuk, ramé sinyak, peurumoh hana lé sayang. Ngon peurumoh hana lé damé, hana lé teuntram. Bahkan na lakoe tingkat trok poh peurumoh. Geupoh peurumoh lakoe pih lagèe poh jih. Ia aneuk mantong lah dua galek SD, ijeuet lam pintoe, ia dum peugah bak droe, cukup buah mak tanyoe keunong poh bak yah, lagèe geupoh batu bilia. Ia kheun nyan adék abang kami beungoh lôn tiga, aneuk miet mantong di bawah umur. Ikheun adék kami tiga, hai bang, keupeue ilèe ka, keupeue kami, keuneuk peugah bak ngon inoe kuda nyoe. Eh, ureueng chik hana contoh. Nyang keujeuet mak ngon yah harus bisa memberi contoh untuk anak-anaknya. Nabi hana pernah geupeugah haba kah kèe. Nabi hana pernah meucèt babah keu peurumoh. Nabi tidak pernah melihat istrinya dengan ekor mata, tidak pernah menghardik, tidak pernah membentak. Ini Nabi. Maka sikap-sikap Nabi nyan beunang lam udép-udép. Ureueng meunyoe geubiasa göt, akan göt. Ureueng meunyoe geubiasa brôk, teutap brôk. Adak saja ureueng malém, ureueng brôk teutap brôk. Biasa kuat marôk, malém. Geuim geuduek saja ureueng malém. Han geuteun buat marôk. Alah, pakriban trok ngon igi itu bak ih juga. Gak juga. Oh, ini lagi mau. Ikeu abu mereka. Meunyoe ureueng biasa lôn tuan, droeneuh gata nyang teuteumé bak aneuk-aneuk geutanyoe. Nyang keujeuet-keujeuet, keubiet-keubiet, contoh geutanyoe adalah Nabi. Hana pat cok contoh laén meunyoe kon Rasulullah. Nabi tanyoe memang luar biasa. Diperingati Nabi sampoe karab keuneuk kiamat singoh. Seulama donya gohlom gulong, mantong diperingati. Ini bukti Nabi orang hebat. Gugur geutanyoe, gagal geutanyoe, han sukses geutanyoe, mulod taperingati, tapi akhlak Nabi gohlom mampu taadopsi lam sikap tindak tanduk sehari-hari. Ini membuktikan kita umat Islam gagal. Nah, jadi hai ayah ureueng chik nyang mulia, mantong seutia lam dakwah, dua rahmat terbesar yang Allah beri keu geutanyoe. Pertama, itulah lahirnya Muhammad. Kedua, Muhammad memilih kita. Allah mentakdirkan kita menjadi umatnya. Umat terbaik, itulah Muhammad. Rahmat kedua, rahmat pertama, Muhammad Nabi kita. Maka kita nyoe mampu tacok bina akhlak-akhlak Nabi. Mak, ureueng chik nyang lôn tuan peumulia. Droe-droe ureueng inong nyan asoe syeuruga. Hana ureueng inong nyang neukheun lé Nabi nyang jeuet keu asoe syeuruga. Cit ureueng inong, tanyoe ureueng agam syeuruga tanyoe. Adak ureueng hebat that-that jeuet, malém cukup brat jeuet. Tapi syeuruga tanyoe cit bak gaki boman. Nyoe kon. Dan ureueng inong sigohlom kawén, syeuruga droe bak mak. Watèe ka kawén, ho nyoe, syeuruga droe bak lakoe. Meusigoe lakoe, hai ureueng inong, hai peurumoh lôn. Meunyoe lôn, lôn treun, gata bèk treun-treun peue keujadian. Sigohlom lôn woe lôn bèk gata-gata treun. Ini pada masa Rasul, ada orang tuanya sakit. Trok ureueng nyang peugah, "Hai ureueng inong, yah gata ka sakét." Apa jawab si perempuan tersebut? "Maaf, Bapak. Amanah lakoe lôn hana geubri treun, meunyoe lôn gohlom lôn woe. Lôn peutrok saleuem mantong bak ayah lôn." Udah imam tua, di salon, hai nyak dara, hai, ibarat itu dia kata. Putra Pak Wak, ayah gata ka lagak. Oh, Pak Wak, lôn bunga mantong, selamat iman. Lôn lakoe lôn gohlom woe, hana lôn treun, meunyoe gohlom lakoe lôn gisa. Gisa diganti dak pula hai nyak meutuah, ayah gata ka hana. Ikut jeulaih lé inong bunoe timoh, hana cit lôn treun hai Pak Wak meutuah. Karena lakoe lôn gohlom woe, amanah lakoe lôn bèk lôn treun-treun, meunyoe lôn gohlom woe lakoe. Rupanya 'oh lheueh geutanyoe beudôh ureueng bunoe jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, ada seorang anak perempuan yang tadi ayahnya meninggal. Lhèe goe tai-tai lôn jak hai woe-woe. Durhaka kah dia?" "Hei Rasul, pakon meunan?" Ipeugah lé jih, "Hana lôn woe, amanah suaminya, jangan kau turun selama aku tidak kembali. Ipatéh lakoe Rasulullah, tinggai yah jih maté, trok bak tanoh, hai keuneuk ié rupa. Apa kata Nabi? Hai sahabatku, beritakan kepada dia, karena taatnya kepada suaminya, maka ubena dosa-dosa yah jih geupeuampôn gara-gara na aneuk dara nyang saleh, nyang salehah. Jadi, hai ureueng tuha, taat keu lakoe nyan neubeureusaha. Lam kitab hadis geupeugah, andai kata na peurintah sujud keu Allah, peurintah sujud óh lheueh keu Allah, sunggoh akan lôn peurintah umat lôn untuk sujud keu lakoe jih. Tapi karena hana peurintah sujud, keucuali tok keupada Allah, ka keuh hana sujud keu manusia. Seukira jih na peurintah sujud óh lheueh sujud keu Allah, Nabi pasti neuyue, itép ureueng nyoe untuk sujud keupada lakoe nyoe. Adapun meunan hai mak meutuwah, droe ureueng paleng mubahgia. Ngieng keu keunoe, oh, ngieng keu keunoe Allah. Eh, Abu Tumin, malém lumpah raya. Talakée Allah beuseuhat tuboh, seulamat iman, beuteuga Abu, beupanyang umu. Malém Abu Tumin, tapi syeuruga Abu Tumin bak gaki mak. Abu Mudi, Abu Balo Gadeng, Ayah Mintot Trok, Ayah Jali, Abu Ali Basi, dum ulama-ulama, syurganya juga terhadap kaki ibunya. Tapi beruntung that mak-mak abu-abunya. Eh, ngieng, lheueh na aneuk jeuet ulama lom. Lheueh jeuet ulama na murit nyang jeuet ulama lom. Dum na pahala meukai-kai iwoe keu aneuk geuh. Nah, jadi hai mak meutuwah, ayah, meunyoe droe gasien, droe hana sukses udeb, cara beusukses droe, cara angkat derajat droe, aneuk-aneuk tanyoe beusukses. Meuho bu? Droe hana hai bak ureueng nyang gasien nyan, derajat rendah, aneuk-aneuk droe beusukses. Kiban sukses aneuk nyan, beuna ileumèe agama. Eh, tanyoe meunyoe keu sikula yakin teuh. Keu agama leumo. Kan lanjut sikula, tapi agama nyang beureusaha, barô sikula nyang beuidu. Uroe nyoe tanyoe kagum keu Ustaz Abdul Somad, kagum keu Ustaz Adi Hidayat, kagum keu Gus Baha, bahkan hafalan kuat, teuga that nalar, pola pikir dan sebagainya. Padahal dalam buku ISQ karangan IC Nanjar, neuatô kiban cara ureueng nyan meucara. Cara ureueng hai mak meutuwah, karena na IQ, kecerdasan otak. Andai kata, kata IC Nanjar, engkau lihat orang fasih berbicaranya, teratur bahasa kosakatanya, dia itu sedang optimalkan otak kanannya. Ketika engkau melihat orang kuat hafalannya, cerdas dalam pikirnya, dia sedang optimalkan otak kirinya. Ada manusia mampu optimalkan dua otak, kiri dan kanannya. Pakon inti jih cerdas di dua ureueng karena usaha. Tapi beureukat ileumèe cit tok gara-gara mak yah ngon gurèe. Meunyoe carông, tapi hana doa mak yah ngon gurèe, jih teutap han beureukat, teutap han carông. Meuribèe-ribèe ureueng, tapi hana mandum jeuet ulama, hana mandum jeuet ureueng malém. Pakon kadang-kadang hana beureukat gurèe. Nyang ka jeuet kheun ahli, ahli nyan beugöt that teujaga. 0 sampai 8 tahun, anak itu raja. Kiban muphom raja hai mak meutuwah? Meusikheun aneuk miet hai mak meutuwah. Ayah, meunyoe rezeki ngon lôn lé ujian, geuba lé yah hai bak seudia. Ilôn meunyoe na péng droe yah geuba bak seudia. Meunyoe na péng, ho na ayah, ba bak seudia. Meunyoe hana péng, bèk bak seudia, ba bak seujuki. Ikheun neuba lôn hai mak bak watèe bum, meunyoe na péng ba watèe bum, meunyoe hana, lam neuheun pih. 0 sampai 8 tahun, 8 sampai 15 tahun, dia itu tawanan. Nyan hana jeuet bak jaroe. Tajaga upah. Malam dua buet tak dum. Beungoh tapi honda tak pula. Seupôt tak dum, itu waktu terus seperti itu, 8 tahun. 15 sampai selanjutnya, dia menjadi sahabat kita. Nyang keujeuet tok di bak lakoe. Meunyoe lakoe ureueng keureuja, hana teumike keu agama, aneuk pasti han sukses. Sebab droe ayah meu'ah mandum-mandum ureueng chik kamoe nyang agam. Aneuk nyoe harus le sajan geutanyoe seubeunarnya. Tapi le ureueng chik geutiti aneuk ngon peurumoh, padahai keuseumpatan untuk mengasuh ada pada dia. Ôm watèe sibuk teuh hana teumé aneuk. Nyoe nyang ikat PAUD ureueng inong. Jak jok bak TK ureueng inong. Watèe na watèe tanyoe ureueng agam sigoe-goe, pakon hana taba keu droe dan bak PAUD. Tapi dok lam teuleuntông nyan kadang kita preh-preh sigoe-goe. Tarasa susah. Tanyoe hana tem lagèe nyan, na ureueng chik beungoh geutinggai-tinggai nyoe. Padahai beudôh jamok kawan beudôh nyoe, ubat tupat ureueng. Malam beungoh aneuk teungeut. Beungoh geuteubiet aneuk teungeut, malam beungoh aneuk teungeut. Aneuk beungoh tai turiah. Jaga-jaga malam, ini sampai mak teungeut. Dicukai mak, mak, ya, ya, saya ngasok. Ayah, Ilôn kupike peurampok. Bak hantom taeu aneuk. Padahai waktu-waktu nyan sebentar saja. Nyan watèe-watèe 0 sampai 8 thôn siat. Nyoe pih, teuka-teuka aneuk ka 7 thôn. 8 sampai 15 siat. Pakon tanyoe han rôh lam watèe siat. Nyan sesungguh. Aneuk uroe nyoe han saban ngon aneuk nyan. Beda saban sistem tanyoe ngon sistem jameun. Masa ka berbeda. Sistem pola asuh pih ka berbeda. Hai mak meutuwah, ureueng chik nyang mubahgia. Droeneuh bulèe ileumèe. Meunyoe hana lé ileumèe, nyan bak na asuh aneuk pih gagal. Meuhôi, beu jaroe beuseuring, meudoa bak Allah lakèe aneuk beusaleh-salehah beukayém. Pakon? Karena dia aset kita. Nyang duek-duek malam nyoe aset masa lalu mandum nyoe. Dua uroe teuk maté. Nyoe nyang nyoe, nyoe dah upah. Asai sampai beujeuet keu manusia, memanusiakan manusia. Nyang keujeuet keu Abu, tameurunoe ilèe jeuet keu linto, sigohlom jeuet linto. Nyang inong-inong tameurunoe ilèe jeuet dara barô, sigohlom jeuet dara barô. Itanyong lé aneuk muda, kiban cara teungku tameurunoe jeuet linto, sigohlom jeuet linto? Utak teh-teh dara barô gob. Kon, watèe mantong muda, sigohlom kawén. Nyan beuringan tangan. Tok, na péng, tabloe pungkut, tajok keu mi, mak, numpang pungkut tabut. Talatihan awai. Watèe na peurumoh, hana lé meurasa beurat. Adék teungoh tahu, ini, katanya Nadia, pakon tahu tak? Hana minyeuk wangi lé lôn abang. Utama lam kama peunoh lagoe minyeuk wangi meunoe. Nyan abang trok minyeuk wangi asoe jih moto. Satu péng-péng 50, beuringan tangan, lôn wangi. Talatihan. Watèe na peurumoh, hana bak lé talakèe péng. Tanyoe meunyoe hantom talatihan, hi meurasa beurat watèe jeuet pintoe. Ini aneuk-aneuk uroe nyoe. Barô kaya, bloe moto, phôn jipeu moto peurumoh. Mak di rumoh, meugeuteupeue tan jih na moto, geudeungoe beurita bak gob, ka bloe moto aneuk. Pakon han watèe na moto phôn teupeurasmian keu sijeuet peutama mak. Tapeugah bak peurumoh, nyoe peurumoh lôn, ilôn po gampông, gata tajak. Udah. Buat peue mak. Gata tajak, tajak, coba je. Bèk keu dulu, ikut. Lagèe supir taksi tu. Kita yang di rumah pakon tu hanya beli nyan kursi lah, ini keu mak lôn. Leubeh mak lôn, baru kata. Peurumoh nyang taat ibadah. Jeuet. Peudeuh likot puwoe keudeh. Trok keudeh malam Jumat, malam uroe Hamèh keudroe-droe, malam Jumat langsung tu. Hana mak, hei, beuteubiet mak beungèh, beuteubiet padang kaya ayo. Uma aneuk lôn lagau. Neutô bajèe beulagak, butari neuboh bujak. Diék moto dak pajoh kuburen lôn seumôi. Nyan peureunah até mak. Geudô lé mak hai nyang meutuah. Malam-malam Jumat ka pakat pajoh kuburen, kan ka baca Yasin-Yasin keudeh. Hai meutuah, meunan, meunan. Itu lé aneuk hai nyang meutuah, tiga lôn bi keumudoe pahala lagèe lhèe goe lôn baca surat Yasin. Bagah ni. Geutuek bajèe lé mak, tabuka pintoe, lôn. Bagi peurumoh ka likot. Bèk lôn itu, peurumoh gata tu. Bèk mak droe itu. Peusijuek phôn droe, peureusian peurdana droe. Bèk lôn, peurumoh gata itu. Itu lé peurumoh hana peue mi. Droe itu. Nyan hajat droe. Bèk hana mau sagai. Bèk hai mak meutuah. Bèk meudawa tu itu. Hai nyang meutuah. Kau tu laén. Ilôn dia aku itu. Punya ubak saya pun mati ku. Meunyoe meunan geupeugah, ka peuduek peurumoh dulu iku, mak dulu iku. Ada muphom-muphom peurumoh, kita kata laén. Peugah beutôi. Hai malam nyoe mantong pak na keuneuk dua ateueh peurumoh tu. Meunyoe geutanyoe, meunyoe mak, mak geutanyoe ada mita hai, tak mita lihat. Hantaban, barang pertama ngon barang kedua. Nyan, meunyoe na ileumèe, keujeuet droe-droe pih nyang galak linto peusti ureueng beuet, hana, hana beuet. Mita linto nyang na rong, na beuet icok ié teungoh malam iték droe. Neububuet muka droe, neudarah darah. Neungieng poh ka teungoh 12. Tanyong bak lakoe, keupeue neuték ié di lôn? Icok lé lakoe. Istriku tercinta, Nabi kok sering geureutek ié di peurumoh-peurumoh, geupakat tahajud. Ilôn geureutek ié lagèe nyoe pih geupakat tahajud. Itu oleh peurumoh, maaf, bang tercinta. Ikei bak mak kok hana buat tahajud. Itu oleh itu meunyoe bak mak dana bak lôn meunan. Beudôh, ka teupeu ngon gata meunan tahajud, rasa sepi lôn mudah bagi Allah. Nyoe musala ka lôn dua boh, ya likot gata. Beudôh laju, imak peurumoh, yue beudôh. Ijak peurumoh keudeh bak peula, jak seumayang. Lakoe ka ijak bak musala, jak peurumoh. Hana trok-trok ita peurumoh. Ingat lakoe kadang peurumoh ka leupah hadé bak peula. Udah lakoe tahu. Trok keunan peurumoh boh mi udeb peula hadé. Itanyoe lakoe bèk boh. Itanyoe peurumoh meunan bèk tadeuk-deuk. Nyan peurumoh ka keuneuk udeb peula. Nyan tajak beutôi, tabuka bacut, tapi lam peula. Ladôm lakoe nyang peuteupeu dua lheueh uroe geujok rumoh. Ka leubeh. Gohlom. Bukan jok pi lé ka. Apa dia kudu pi lé, tengah kuayo ni. Mana buah dah dua, hana orang lain pi seri. Tiga rakaat hana tepi lé. Gede peurumoh, peurumoh rui pandai. Ditanya lé peurumoh sudah pi, keumae keu pada seumayang. Hai lôn gohlom pi. Eh, lakoe pemuda. Peumuda lakoe nyang na buet nyang minggu. Ipeunoh Quran teungoh malam dua dara-dara. Ipeunoh kitab, ipeunoh ceramah suci, terus sebagainya. Dub na kebahagiaan. Sebab tugaih lakoe lé bi rumoh, pakaian, bi makanan, bi pendidikan. Nyang keujeuet, bi perhatian. Ureueng inong barô göt kheun ayah sôk ini meurumpok bak hotel Matang Raya. Ilôn lôn jak pidato ayah geupiôh nyan, bak meurumpok lôn tuah jaroe. Lôn tanyong bak ayah sôk, "Ayah, neubi naseuhat keu lôn." Peue peue tanyong, "Dumpeue jih ayah." Gata ureueng pidato, lôn peugah bak gata peuet peukara. Ureueng inong barô göt beuna peuet peukara. Ya, gata. Putra ayah, nyang phôn ureueng inong barô göt, deungoe beugöt, kadang ureueng kadang hana. Hana kuat jak. Ureueng inong barô göt hana kuat, kuat jak. Jadi peugah meunan nyang tu lagu ai teh bak buo beutôi. Hana kuat jak. Nyang nombor dua kheun ayah, nyan cerita awai jih kheun ayah. Hana le peue galak. Ureueng inong nyang göt hana kuat jak, hana le peue galak. Nyang keulhèe mangat masak, keupeue göt akhlak. Ya. Ladôm na aneuk inong ayah. Jangankan imakeuh, icoh manok hana göt jeuet. Até tiep manok, teuma kon pèng hana. Gara-gara kurang manok droe. Iban até manok baru keumang, watèe tu'oh minyeuk, keunoe bak Allah. Iban tanda tu'oh minyeuk, ilok jaroe lé minyeuk. Na nyang su, au, nyang su. Meunyoe gohlom pasti nyang su. Itanyoe watèe gohlom jeuet dara barô, han tamong magu. Padahai jeuet na linto, na linto singoh, baru susah. Nyoe keusalahan geutanyoe. Hana cepat tanggap darurat tanyoe. Mak ureueng chik nyang kamoe peumulia. Aneuk droe mandum beuna bak buet, sesuai keumampuan. Asai na watèe, beudôh, jak bak buet. Peue tan péh droe, uroe nyoe masa ka that. Huköm pih ka that, huköm donya dikeuneuk-keuneuk dong. Ngon toe peue teungku, ngon toe kiamat. Meunyoe kon uroe nyoe geutanyoe tamitobat bak Tuhan, bak soe laén nyang meulakèe, nyoe keuseumpatan mantong teubuka panjang kali lebar sama dengan luas. Maka jadilah umat-umat yang teraktual dan ter-up to date sesuai dengan harapan Nabi. Dan sukses. Ureueng inong cukup raya pahala. Lam kitab Uqudul Lujaini, karangan Imam Nawawi Al-Bantani. Nyan keunoe mi sibagoe peunutôp, nak peue na neupuwoe sibagoe oleh-oleh, nak brat ingat neukeulôn. Ureueng inong paleng raya pahala, ureueng inong nyang na buet lagèe geupeugah Nabi. Siti Fatimah neutôp bak Rasul, sira neumo neuklik, cukup brat ingat nyoe watèe nyan. Takheun bak Rasul, "Ya Rasulullah, idroe kon mandeh lam prang." Nyoe. Na meurumpok hareuta ghanimah Nabi, ayah lôn. Nah, Nabi keu lôn bacut. Geutanyong lé Rasul, "Fatimah, keupeue teuh?" Geuseuôt, "Meunoe, ya ayah." Geupeuleumah jaroe Fatimah tanyoe. "Ngieng jaroe lôn ayah keumong." "Pakon keumong?" "Terlalu lama aku meukeunong ngon lôn. Andai kata ayah kau berkeinginan memberi harta ghanimah untukku, sungguh aku akan memerintahkan Ali untuk menjadi hamba sahaya, seorang lamik yang meringankan pekerjaan rumahku." Hai Fatimah, tawoe keu malam teungeut nyang geulakèe jih gitu. Tabaca subhanallah 33 goe. Alhamdulillah 33 goe. Allahu Akbar 33 goe. Sikureueng keu sikureueng. Tatôb keu 100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ghufirat khatayahu, biya Allah mengampuni dosa-dosamu. Walau kana misla zabadil bahri, meskipun dosamu itu besar, sebesar busa di laut raya. Fatimah, beu tateupeue lé gata nyang keu Rasul, nyang tameuamai. Ureueng inong Fatimah pun raya pahala. Idong ureueng inong girah bajèe lakoe, nyan watèe di Adèe, peue nyang ilok lé lat batat kayèe batèe, keunong buet mata uroe, mandum jilakèe amphon ureueng inong nyang rhah bajèe lakoe ngon ikhlas. Beurokon ka hana teupeu bu, seumeurah siat. Nyoe singoh bubra ikhlas, bèk lagèe baroe, baroe pèt-pèt. Adum na peurumoh, siga rhah bajèe pèt-pèt, bak droe peulakèe teuh mintueng. Pahala-pahala gadôh. Idong ureueng inong beugalang kitab Uqudul Lujaini, geucok aneuk geuseumanoe, nyan pahala seumanoe aneuk peuruséh, lagèe geumeuseudeukah bajèe, 1000 droe ureueng tulông. 1000 boh bajèe tajok keu 1000 droe ureueng tulông, ék meuseudeukah. Upama ék uduk ulôn, nyoe tabutuh uduk keu ulôn ibu. Nyan dum kriet nyoe. Nyang peugah tiep awak Pidie, Pidie peugah dakwah luar biasa. Pidie tamong iboh payong, iboh bolon. Nyan dum Pidie. Pidie. Nyoe juri. Rasa dua. Idong ureueng inong seumanoe aneuk tantet lagèe geumeuseudeukah 1000 bajèe ureueng tulông. Meunyoe sunat na teupeu, meunyoe pahala seumanoe aneuk, singoh aneuk lam payong tacok lam seumanoe. Nyang keujih hon ayah, sigoe-goe tanyoe tacok cit aneuk seumanoe. Ilôn tanyong lé ureueng rumoh nyoe. Ilôn walét pakon lôn nyoe cukôp lôn seumanoe aneuk nyoe. Hana peugah-peugah lôn bak cok pahala lôn keujih. Sigoe-goe bak jeuet cit. Hana lorong lôn seumanoe keudroe. Sinyak lôn teungku barô 4 thon, 5 thon. Ya agam. Nyan cara seumanoe dua pui. Na cara seumanoe ngon göt, na cara seumanoe keudua ngon göt seumiet, kira-kira. Ilôn keudua. Bak na bèk di luwa cok sidang. Ikut keudroe, ilôn walét göt seumiet. Beutôi. Nggak jadi tu lah kali. Tapi tetap tadi. Laén cerita ngon lôn malam baroe juga. Tidak-tidak tambak-tambak kan. Itu yang jadi macam tu. Ayah. Ini mulai ke bawah ni. Dia bayar ni. Geusôh lé, koh-koh nyang keu, kita lôn nyang bak siang kafe matang, dua pintoe. Kita nyang dibayar, kita ayah nyang koh-koh. Roh itu ini. Kalau, muya peugah tu bangun ni. Ayah nak koh-koh lah. Nyan dum nyan ada ni, kata jaram ni. Kata maka ureueng nyoe memang ka cerdas. Dalam pikir kita mantap. Tugaih tanyoe kiban cara taseimbangkannya. Nyan ini sebenarnya ni, tahu tak tahu? Nyan tu pada, jadi terima bèk bohong-bohong ni. Bèk bohong-bohong. Itu ureueng inong geucok minyeuk, nyan peugah hati-hati. Geupi bak ulèe lakoe, geuboh minyeuk, geuboh minyeuk apa? Geupi bak ulèe lakoe. Nyan mi ni wong tu geupi nyoe. Lôn meucinta. Minyeuk. Nyan pahala lagèe tiga umrah, tiga haji. Uroe Senin na buet ni, peugah bak gurèe-gurèe, Senin uku neuba kitab Uqudul Lujaini sigoe. Nyan inan dibaca aneuk dua kai nyan. Sidroe ureueng inong geucok gunténg keu ukèe, peurumoh Nabi sabe keu ukèe Nabi. Nyan takô ukèe lakoe sunat nyoe phôn. Dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lhèe, lhèe. Oh, hana cok sunat phôn pih jeuet. Takô ukèe lakoe, geupeugugur dosa 1000 boh, geuangkat deurajat 1000 boh. Nyan barô keu ukèe. Na seupele buet? Na ringan buet? Ringan. Pahala luar biasa. Nyan barô keu ukèe. Gohlom takô takue. Hai, nyan ringan. Dubna teuma nyoe mandum rugoe geutanyoe ayah ureueng chik lôn mulia. Cit dakwah ada ileumèe. Meunyoe na ileumèe, ubena pahala mandum tateumé ramah, tapeusot tabungkôh lam pih. Tu'ék meunyoe na ileumèe, meupat pahala. Lagèe boh adat Nabi. Sunat taikot lagèe sunnah Nabi. Nabi meunyoe tamong WC geubeuet phôn gaki, gaki wie, nyan satu keubajikan. Tanyoe punggong phôn tamong gaki dua. Meukarat. Sunnah-sunnah hana peutimang lé. Satu keubajikan mengangkat kaki. Setiap satu keubajikan dikalikan 10. Dalil Al-Quran, surah Al-An'am, ayat 160, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebaikan, maka Allah membalas 10. Tiga boh lagi, lagi 10 boh pahala boh lagi. Sigohlom tamong WC na baca doa. Bismikallahumma ahya wa amut. Nyan doa. Allahumma inni a'udzubika khubutsi wal khaba'its. Dua. Dua kali siplôh dua. Tamong dalam tanyoe ureueng agam sunat duek toke. Meunyoe toke sunat duek. Ureueng inong sunat dong. Duek jih. Lhèe, lhèe kali siplôh, lhèe plôh. Tanyoe ureueng agam taboh hajat sunat tôb ulèe. Sunat tôb ulèe. Idong abang hana nibak kupiah nyan, pakai helm lagi. Satu pun razia. Pokok jih tôb ulèe, peuet kali siplôh, 40. Nyan pahala tôb ulèe. Sunat watèe tarah ék istibra, beudeuha. Nyan limong, limong kali siplôh, 50. Ibiet gaki nyoe, nam. Baca doa, "Alhamdulillahilladzi azhaba 'anni adza wa 'afani." Tujoh, tujoh kali siplôh, 70. Tiga tu. Na tatôb ék siwoe seumalam siplôh. Gara-gara leusak baju bumi. Dubna kapala, ureueng dudoe na cok buku amai. Kena buka buku amai, paling le pahala, pahala tôb ék. Nyan lôn peugah meunyoe, meunyoe na ileumèe, taduek lagèe duek Nabi, pajoh bu Nabi, éh Nabi, peugah haba Nabi, seunyum Nabi, ubena buet tapeubuet lagèe buet Nabi. Meunyoe mandum tapeubuet lagèe buet Nabi, dubna pahala. Jadi, mak dua ka hana malém droe, aneuk tuboh malém. Maté droe tinggai woe sinyak nibak dayah, nyang keu jih nyang teumanoe droe. Uroe nyoe sang-sang hana ngieng. Pun hasil survei mengatakan, seorang ulama Aceh Timur, Syekh Muhajir Abati Syariah,